Siqalisile namhlanje isigaba sokuqala senkqubo yocimi wombane. IEskom ithi lenkqubo iqale ngentsimbi yethoba nanjengoko ithintela ukuxinana kweemoto ezindleleni. Kusenjalo inkundl'ephakamileyo yasePitoli isikhabil'iscelo esikhawulezileyo se-Eskom sokuba kuguqulw'isigqibo sokhalo ojongene nohlengahlengiso lwamaxabiso ombane kweli iNERSA. IEskom ibifuna ukunyusa amaxabiso ombane ngo-16% no-16.7% kule minyaka mibini phambi kokuba kufike inyanga ka-April. Kodwa iNERSA yavumela iEskom ukuba inganyusa amaxabiso ngo-8.1% no-5.22% kule minyaka mibini. IEskom ikholelwa ukuba iNERSA yenza impazamo ngokuthatha i-69 billion rand yenkxaso-mali evela kwisebe lezimali njengengeniso yeEskom. Ingcali yezamandla umnumzana Clyde Mallinson uthi iEskom ayikwazi ukuhlawula amatyala wayo kwaye nangona inikwe inkxaso-mali ngurhulumente le mali ayonelanga kusombulula zonke iingxaki zezimali zeEskom. It was an injection meant to alleviate their debt, and it would have been nice to see that injection pay off their debt. The reality of the situation is that even with that injection, Eskom actually need that injection now simply to survive and service their debt. The injection isn't big enough for them to actually pay off some of the capital. Ukanti namhlanje siqalile isigaba sokuqala socimi wombane. Kusenjalo iEskom inethemba lokuba inkundla ingagweba ngecala layo kwixesha elizayo nanjengoko iEskom isithi inkundla isikhabil'iscelo kuba isithi asingxamisekanga kodwa yavuma ukuba sinesihlahla.